Lôn tuan memang latar belakang lahir di dalam komunitas agamawan. Ureuëng chik lôn pimpinan dayah. Abua, apa juga pimpinan dayah. Dari manyak lôn kalon teungku politik, ya, manyak kan ka lôn kalon. Mutem parti jameun nyan ilôn mantong ubit lôn kalon meupolitik. Karena na watée nyan abu lôn bak parti, ya, ilôn galak lôn gamba seumeujid. Ha, cék-cék gamba seumeujid keudroe lôn. Ha. Jadi, berjalan dan berjalan. Mandum na lam memori lôn tuan. Ulôn nyan P3. Ha, sibuk lom. Ajeuk keu P3. Ha, sampai trok ngon uroe nyoe. Ha. Dan uroe nyoe, Ayah Sop, Tu Sop, teungku tapi meupolitik. Pakon keu jeuet meupolitik? Karena bak peugah-peugah teungku hanjeuet meupolitik, keu jeuet rhot meupolitik. Bak peugah-peugah politik nyan kuto, hana paih teungku meupolitik, ha, bak peugah kuto. Ha. Bak peugah nyan kon teumpat seumeubeuet. Droeneuh gadôh neuseumeubeuet nyan maté dayah-dayah teuk. Karena ipeugah nyan kon teumpat seumeubeuet, maka lôn meupolitik. Peue sabab? Karena nyang niet uroe nyoe seumeubeuet politik. Sehingga kemaslahatan kaum muslimin, kemaslahatan bangsa hancur karena tidak mampu beragama di dalam berpolitik. Akhirnya menjadi sumber kezaliman, sumber kehancuran, sumber permusuhan, dan menjadi kekuatan yang merugikan masa depan bangsa kalau salah-salah di dalam berpolitik. Politik nyoe bahaya jih. Meunyoe han sép carông teuh bahaya. Politik nyoe macam jebakan. Macam jebakan. Nyoe tanyoe, nyoe tanyoe nyang biasa-biasa, calon pih kon, sapeue pih kon tanyoe. Nyoe tanyoe nyoe sasaran tanyoe. Jebakan macam-macam, persis lagée ureuëng keuneuk drop binatang kleuet. Nyan macam model, na model keumawe. Boh umpeuen, som mata kawé. Nyan nyang bangai-bangai geuteugom jumpeuen, rudom talom mata kawé. Ya. Nyang carông-carông, muphom lagée nyan, hana kalon umpeuen tok, lheueh umpeuen nyan putra na. Na butho keu ceulamiet. Butho nyan na taloe lom. Bak taloe nyan na goe lom. Bak goe na ureuëng lom. Eh? Nyan nyoe eungkôt nyang carông deuh ikalon sampai trok bak goe. Ya. Yo hati. Nyan deuh ikalon lom na soe cang-cang ilom teuk dudoe. Nyang pajoh pih na teuk, nyang keumawe laén, nyang seumajoh laén lom teuk. Ha. Jadi meunyoe eungkôt carông nyan hai talom lam gaho jih. Ha, jadi laba ureuëng keumawe karena eungkôt bangai. Ha, ha. Maka peureulée seumeubeuet politik untuk peucarông, bék korban. Maka Tu Sop hadir di politik karena untuk itu. Kalau politik itu kotor, hadirlah membersihkannya. Bukan untuk mengotori diri.